Marungko, Aralin 1 hanggang 3. Basa nga. Tunog ng letrang M. Mm. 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 Tunog ng letrang S. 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 Tunog ng letrang A. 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 Ma. S. A. Sa. Ma. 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 Sa. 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 A. Ma. Ama. A. Sa. Asa. Ma. Sa. Masa. Sa. Ma. Sama. Ma. Ma. Mama. Ma. S. Mas. A. A. Sa. Aasa. Sa. Sa. Ma. Sasama. Ma. Sa. Ma. Masama. Sa. Ama. Sa ama. Sa. Masa. Sa masa. Sa. Mama. Sa mama. Ma. Sa. Sa. Ma. Masasama. Sa. Ma. Sa. Ma. Sama-sama.